Bonjour, nous allons lire le psaume 84. Lisons au nom du Seigneur. Combien tes résidences sont aimées, Éternel, Maître de l'univers. Mon âme soupire et même languit après les parvis de l'Éternel. Tout mon être pousse des cris de joie vers le Dieu vivant. Même le moineau trouve une maison et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Moi, je soupire après tes autels, Éternel, Maître de l'univers, mon roi et mon Dieu. Heureux ceux qui habitent ta maison, ils peuvent te célébrer sans cesse. Heureux ceux qui trouvent leur force en toi, ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée des pleurs, ils la transforment en un lieu plein de sources. Et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Leur force augmente pendant la marche et ils se présentent devant Dieu à Sion. Éternel Dieu de l'univers, écoute ma prière. Prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu, regarde le visage de celui que tu as désigné par onction. Mieux vaut un jour dans tes parvis que mille ailleurs. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu plutôt que d'habiter sous les tentes des méchants. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Éternel Maître de l'univers, heureux l'homme qui se confie en toi. Amen. Amen. Prions ensemble. Seigneur de l'univers, j'aime ta présence car il est agréable de demeurer en ta présence. Tu es le Dieu vivant et ton peuple exalte ton nom. Tu es le roi qui domine au-dessus de toutes les nations. Nous sommes heureux ce matin de nous réunir pour chanter ta louange et être édifiés par ta parole. Que ta présence demeure au sein de nous durant ce culte. Et que ton esprit descende sur chaque personne qui interviendra pendant ce culte. Béni soit ton nom, Seigneur. Règne parmi nous et prends la place qui te due. Amen. Amen.